vestlussaade Vaba Sõna igal kolmapäeval kell 19 Virumaa Tre Raadios . Järelkuulamine viru.treraadio.ee. tervist , head Viru Tre Raadio kuulajad . Täna on eetris konservatiivide Vaba Sõna . Mina olen saatejuht Anti Poolamets ja mul on täna külas stuudios ajaloolane ja Riigikogu liige Jaak Valge . Tervist . Tervist , aitäh Anti kutsumast . Praegu on üleval väga palju teemasid, seda kogesin ka täna Riigikogu saalis, mis tõttu tänane saade tuleb lühem ühe põhilise teemaga, kus ma räägin Jaak Valgega sõjapõgenikest, Ukraina saatusest ja sellest, mis tundub Ukrainale kõige parem olevat. Ja võibolla jõuame mõne sõna rääkida ka erakondade reitingutest. Aga hea meelega räägin oma kogemustest. Viimasel nädalavahetusel käisin Kadrinas aktiivsete inimestega pakkimas ukrainlastele kuuliveste. Sain elamuse, kuidas eestlased suudavad tühjalt kohalt imelist tootearendust teha, kuidas nad Ukraina rindemeeste nõuannete järgi on koguni arendanud oma kuulivesti silmapaistvalt, et teinud ta paremast materjalist, paremate kinnitustega, kergema, efektiivse, nii et leidlikust meil jätkub, tuleb seda osata ainult õigesti suunata ja sellepärast tasub ikkagi rääkida ja mõelda, kuidas Ukrainale kõige kasulikumalt abiks olla. Ja minu meelest üks abiks olemise viis on näiteks Ukraina koolilastele võimalikult palju Ukraina keelset haridust pakkuda nende kooliprogrammi alusel. Ja kuidas sulle tundub, milline keele lahendus on neile kõige kasulikum ja Ukrainale kõige kasulikum, kui ta plaanib ju ometigi oma kadunud poegi ja tütreid, kes on võõrsile pidanud siirduma ju tagasi saada ja koos hakata kodumaad üles ehitama? See on väga oluline küsimus ja ma pean ütlema, et meie peavoolumeedias on jätkuvalt jäänud üles selline lähenemine, et me oleme Ukrainale kasulikud siis, kui me esiteks võtame vastu võimalikult palju nende põgenike ja teiseks, et kui me hakkame neile usinasti eesti keelt õpetama ja kui me võtame nende õpilased siis eestikeelsetesse koolidesse, hakkame nendele järk-järgult ka eesti keelt õpetama ja ehk siis lõppkokkuvõttes põlistame neid võimalikult palju seal Eestisse. Tegelikult, kui me mõtleme natukene strateegiliselt ja mõtleme ka nii, nagu peavad mõtlema rahvuskonservatiivid ja üldse need, kellele on tähtis selline õiglane ja õitsev rahvusriikidest koosnev maailm, et siis on meile, siis me peame mõtlema Ukraina saatuse peale. Ja et siin on mitmeid uurimusi juba tehtud ja üks selline kõige mainekam on siis St. Andrewsi ülikooli demograafide oma, mis tuli juba tegelikult välja märtsi lõpus ja kus siis eeldati seda, et Ukrainast põgeneb 5 miljonit inimest. Noh, tegelikult on neid põgenenud juba rohkem. Ja nende siis demograafiline prognoos kõlas siis niimoodi, et juhul kui nendest 5 miljonist, ja tuletan meelde, et nendest on suurem osa on siis naised ja lapsed, aga kusagil 15-20% on siiski mehed ka, et kui nendest 5 miljonist jääb 90% Ukrainasse tagasi pöördumata, just nimelt see, mida Eesti riik praegu proovib teha oma lühinägelikkuses, et kui jääb 90% Ukrainasse tagasi pöördumata, siis tegelikult tabab Ukraina demograafiline katastroof, tabab demograafiline kollaps ja mis siis seisneb selles, et Ukraina rahvaarv väheneb aastaks 2040 kusagil kolmandiku võrra, aga see ei ole veel kõige olulisem on hoopis see,
et tööealiste osakaal väheneb veel märksa rohkem kui kolmandiku võrra ja laste osakaal väheneb siis isegi 56%. Nii et te kujutate ette sellist riiki, kus siis elavad põhiliselt ülalpeetavad vanemad inimesed, kus siis on täiesti käest ära nende tööealiste ülalpeetavate struktuur ja lapsi on väga vähe. Põhimõtteliselt tähendab see seda totaalselt alla käivat riiki, eks ju, et seda ja mis siis, millel puudub tulevik ja millel puudub ka sel juhul olevik, selles mõttes, et sealt ju hakkavad sel juhul need inimesed, muud inimesed, tööealised inimesed ka ju emigreeruma, kuna nad ei suuda oma pensionäri üleval pidada. Ja siis see, kui me siis seda, sellist Ukraina arengut toetame, et siis me teeme kõike seda, mis on Ukrainale kõige kahjulikum. Ja tegelikult on see ka meile endale kahjulik, sellepärast, et ma praegu isegi ei räägi sellest, et mis see teeb meie majanduse või meie demograafilise struktuuriga, ma mõtlen Eesti oma, ma mõtlen laiemas mõttes, et kui Ukraina kujuneb selliseks demograafiliseks pommiauguks, et see siis tähendab seda, et siis see on igavesti või vähemalt pikka aega aasta kümneid, kui mitte sajandeid, üks selline Euroopa kõige nõrgem riik, mis isegi provotseerib ennast uuesti ründama. Ja me peame teda siis sellisena mingil kujul seal siis üleval pidama. Nii et ma loodan, et väga, et sellist arengut ei tule ja meie Eestis ei peaks selle kuidagi moodi kaasa aitama. Ja mis puutub nüüd nendesse lastesse, et siis on ilmselgelt on ju kõikidele soodsam see, et kui me hõlbustaksime nende õpet Ukraina koolisüsteemis, mida me teha saame? Me saame kas või katsuda neid siis nutiseadmetega varustada, kui neil neid piisavat ei ole. Me võime katsuda võib-olla neile ka mingeid nõustajaid tekitada siis juurde, aga põhiline, et see oleks just Ukraina koolisüsteem. Et see on see positiivne asi, mida me praegu kõige paremini teha saaksime ja paraku, mida valitsus üldse ei tee. Ja see ongi vale suund, sest kui me küsiksime seda Ukraina rahvuslaste käest, siis nad vastaksid küllap samamoodi. Ma olen täiesti kindel ja nii palju kui on siis ka meediast meil praegu ju näha, kui nende ukrainlastega räägitakse ja kui me ise oleme anti siin nende ukrainlastega rääkinud, siis nad kõik ütlevad, et nende esimene soov on kodumaale tagasi pöörduda. Ja see ongi täiesti loogiline, et kuidagi, et me praegu tegutseme nende soovi vastaselt. Me ei tegutse nii, nagu ka nemad ise tahavad. Hea tähelepanek ja me oleme Euroopas ju näinud neid juhtumeid küll, kui väga silmakirjalikult püütakse siis tegelikult meelitada tööjõudu teistest riikidest. Võib-olla sul on mõni näidega võtta, aga ma tean, et Ida-Euroopa riigid on väga paljud kannatanud siis läände kvaliteetse töötaja ära mineku pärast, sest kõrgevad palgad meelitavad. Eesti ei ole mingi erand, üle 100 000 inimese töötab ju ainuüksi Soomes ja paljud veel mujal. Ehk selline kuidagi pehme jõuga ära meelitamine, millel on päris tugevad tagajärjed kohalikule majandusele, see on tuntav. Jaa, ma ei tea, kas need suurusjärgustus täpselt nii on, nagu sa enne ütlesid, aga mulle ei ole ka täpsemaid arve öelda, et me loodame, et nüüd me saame ikkagi suhteliselt täpsemad tulemused nüüd rahvaloendusel, paraku mis ei ole päris adekvaatselt teostatud rahvaloendus, aga midagi me peaksime nüüd teada saama. Küll aga ma tahaksin kommenteerida su seda väide, et jah, et lääne maad on tihti kasutanud siis Ida-Euroopa riike oma nii-öelda tööjõu reservuaarina ja tahan siis sinu mõtte jätkuna väita edasi seda, et see on ka lääne riikide endi seisukohalt lühinägelik. Sellepärast, et see on täiesti selge demograafia seaduspärasus, et need inimesed, kes asuvad
uuele asukohamaale, et siis nende sündimus on madalam kui see, mis oli nende kodumaal. Mis siis tähendab seda, et ega siis Ida-Euroopa riikide maades elanike sündimus on nii ehk nii madal. Ja kui nad nüüd asuvad ümber Lääne-Euroopasse, siis väheneb nende sündimus veelgi. Mis siis tähendab, et nad saavad odavaks tööjõuks olla ainult võib-olla mõne 10 aasta jooksul. Ja pärast seda peab neid üleval pidama hakkama, aga kuna neid lapsi on vähe, et siis on see tööjõu struktuur selles riigis muutub veel enam siis ülalpeetavate kasuks, ehk siis teist öelda tööealiste kahjuks, et üks tööealine peab seda rohkem pidama üleval pensioniealisi, mida rohkem on siis toodud immigrante sisse. Jaak, väga head tähelepanekud, mis peaksid meie head kuulajad mõtlema panema. Kuidas olla Ukraina patriootidele toeks ja kuidas mitte lasta Putinil oma eesmärke saavutada, sest üks eesmärk võib olla ka see, et võib-olla kõrvalsaadusen, aga siiski, et las need ukrainalased olla ümber maailma laiali pillutatud, miljoni veame Venemaale, ei lase koju ka, võtame neilt tegelikult selle samamoodi inimesed ära, varastavad neilt inimesi. Meie võtame inimesed küll enne kaitse alla, aga kui me siis meelitame nad Ukrainast nii ära, et nad enam kunagi sinna võib-olla ise ei taha tagasi minna palgataseme tõttu, mingi muu tõttu, siis Ukraina meid tänama ei hakka selle eest. Nii see on, et sul on, see on täpne üldistus ja ma veel korra meenutan ka president Zelenski kõnet meil siis, kus ta siis tänas Eestit küll 3 siukse poliitilise meetme eest, aga ta ei öelnud mitte midagi selle kohta, mis puutus Ukraina põgenikesse. Et see siis tähendab ka seda ja küll aga ta rääkis siis seda, et Ukraina vajab neid inimesi, kes on Venemaale küüditatud, Venemaale deporteeritud, aga samamoodi ta vajab kõiki. Ja tegelikult see võiski olla see vihje, et ärge proovige põlistada neid Ukraina põgenike siia, kes on Eestisse tunnud. Ja paraku liberaalid seda teevad. Me kuuleme iga nädal Riigikogu saalis seda, et nüüd algab eestikeelne õppe ja kõik peavad saama tublideks eestlasteks ja minema Eesti ülikoolidesse. Aga neid ootab ka Ukraina ja armastab oma inimesi. Nii et mõelgem selle peale, kuidas neid praeguseid päris sõjapõgenike toetada ja eriti aidata neil jääda rahvuslasteks, patriootideks, õppida ukraina keelt ka nendel, kes olid varem mingil põhjusel venekeelses koolis, sest ma usun, et isamaalisuse laine võtab Ukrainas hoopis teised mõõtmed ja see riik ärkab läbi tragöödia veel rohkem oma juurtele, oma päritolule, oma ukrainlusele, oma keelele, mida nõukogude võim püüdis neilt jõuga ära rebida, sest päris vähestes koolides õpetati ju ukraina keeles ja see oli enamasti vabatahtlik, et noh, te võite siin ja seal ukraina keeles teha ja noored inimesed on mugavad. Ja niimoodi sujuvalt viidi see vene keel välja nendelt. Ja samas on see petlik, sest inimesed ju mäletavad, et minu vanaema rääkis ukraina keelt, nüüd räägivad nad vene keelt ja raske on muidugi tagasi minna teise emakeele juurde. Nii et nõukogude võimulo tegevusel on olnud väga pikaajalised tagajärjed ja ukraina keele kahjustamine sai muidugi algus juba tsaari ajal. Et öeldi, et on ainult suur venelased ja teie olete mingid kõrvalproduktid, täpselt nii nagu Putin esitleb neid praegu, mitte päris rahvana, vaid kellegina, kes peab teenendama või kuuluma hävitamisele, suurvenelasi teenendama või kuuluma hävitamisele. Nii et vaadates, kuidas Ukraina rahvuslus kas või Aasovi pataljoni ja teiste näol võitleb viimase meheni, siis ikkagi isama armastus on see juur, mis hoiab inimesi oma maaküljes, mitte sooneutraalsus, mida kas või sotsiaaldemokraadid siin promovad. Et tänasel istungil isegi üks sotsiaaldemokraat marssis minu kõne peale saalist välja, kui ma ütlesin, et ega sooneutraalsus ei päästa vabasid rahvaid, et nüüd tuleb tegeleda tõsiste asjade, mitte jamaga siis. Nende ärritus oli nii suur, et kostus kingade klõbinat ja nad läksid ruumist välja. Aga me vajame
sisejulgeoleku suupööret, me vajame riigikaitse suupööret ja me vajame ka rahvusluse suupööret. Et lõpetame need revolutsioonilised harrastused ära mingite vähemuste massiimmigratsioonide rahvusluse alandamisega, ühiskonna lõhestamisega ja ma arvan, et me saavutame palju, palju rohkem. Aga head kuulajad, täna oli meie saade lühem, sest Riigikogu istung tuli meile sisse. Aga see vastu toome teile alati operatiivset infot otse Riigikogust, otse kuumadest kohtadest, otse kõige paremini informeeritud inimestelt. Ja kohtume järgmisel kolmapäeval, kordused nagu ikka, laupäeviti kell 12. Kuulmiseni! Vestlussaade Vaba Sõna.